Fir d'Steampunk Convention dëst Joer hu mer eis eppes Extras iwwerluet. Mir hunn eng Persoun suivéiert, wéi si hire Make-up an hire Kostüm preparéiert huet an se natierlech och op d'Convention begleet. Moien, mäin Numm ass Veronika Domp, op Instagram och als myfacepainting bekannt. Dat heiten ass elo mäin drëtte Steampunk Festival, mee ech maachen dat sou niewebäi als eng Aktioun am Joer. An Wierklechkeet schminken ech nämlech Hobby, also als Hobby an ech maachen halt Fotoe vu mer selwer wéi ech mech schminken, zum Beispill als Klon oder als Monsteren oder och méi normal Saachen halt. Ech hunn eigentlech mam Steampunk ugefaangen, well ech eng Kéier do war, well meng Tatta dat och esou mécht, als wierklech verkleet mat allem drum an dran an ech hat mega cool fonnt an hunn ech geduecht, dat wär och nach eng perfekt Aart a Weis wéi ech halt meng Schmink der Welt méi no kéint bréngen. Bass du mam haitegen Dag zefridden? Also den Dag ass wierklech flott. Dat eenzegt wat negativ ass, ass d'Wieder. Et reent extrem vill, wat e bëssen d'Stëmmung futti mécht. An et ass och esou, dass ganz vill Leit net kommen dowéinst, well d'Kostümer naass ginn an alles. An et ass Bulli iwwerall um Site an et ass net grad angenehm. Mee soss ass et awer wierklech schéinen Dag. Et sinn awer och genuch Fotografen do. Ech sinn zefridde wéi mäi Kostüm ausgesäit. Et ass halt just e bësse mam Wieder, de gréissten Deel wéi den 13 ass Pappmaché. An dat heescht, muss mer e bësse Suergen dodrëms maachen. Mee soss, wéi et ausgesäit, gefält mer wierklech gutt. Et gouf scho genuch Fotoe gemaach, wéi all Joers eigentlech. Zemoos well ech extrem opfalen, well ech halt rout, gréng, mof ugedoe sinn, wat hei net normal ass.